Halo, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Kembali lagi di channel Apa Jaga TV ya, untuk mengabarkan kepada kalian semua tentang perkembangan pembangunan dari sirkuit MotoGP Mandalika ya. Di video ini saya akan memperlihatkan kepada teman-teman semua penampakan terkini dari pembangunan sirkuit MotoGP ini, teman-teman. Sampai sejauh ini progres pembangunan dari sirkuit MotoGP Mandalika ini boleh dikatakan cukup lumayan ya, karena sudah mencapai 40% dari progres dari lintasan sirkuit MotoGP ini. Kemudian jika dilihat secara keseluruhan baru mencapai 20% saja ya, teman-teman. Jadi teman-teman simak videonya sampai akhir, karena saya akan berkeliling di bakal sirkuit MotoGP Mandalika ini, teman-teman, untuk melihat penampakan terkini dari pembangunan sirkuit MotoGP ini.